Cafodd John Galliano ei eni yn Gibraltar, ger Sbaen yn 1960. Symudodd ei deulu i fyw i Brydain pan oedd yn 6 oed. Mae wedi cael llawer o lwyddiant yn y byd ffasiwn. Dyma hanes ei fywyd. John Galliano is a British designer who was born in Gibraltar, an English territory off the coast of Spain. He moved to Britain when he was 6 years old and therefore was educated in the UK. Oherwydd ei fod wedi ei eni mor agos i wledydd Gogledd Affrica. Dywed ei fod wedi cael ysbrydoliaeth o'r marchnadoedd lliwgar, y species a'r ffabrigau a'r carpedi oedd ar werth y marchnadoedd Gogledd Sbaen. Daw hyn glir yn ei waith, y lliwiau, y gemwaith, y beads a'r mwclis diddorol sydd yn ei waith. He drew inspiration from the vibrant colours of the spices, the carpets and the textiles found in the markets of southern Spain and northern Africa, the Arabic and African influence of colour and pattern. Ei sioe gyntaf ar ôl iddo adael coleg St Martin's School of Art yn Llundain oedd Les Incroyables. Roedd y sioe ffasiwn hon yn seiliedig ar fywyd chwyldro Ffrengig ac roedd yn tynnu ar syniadau hanesyddol yn ei waith. Roedd yn defnyddio llawer o ddefnyddiau cylchiedig, sgertiau llawn hanesyddol a'r gwaith yn llawn sioe a theatr. His first college exhibition, Les Incroyables, drew upon the French Revolution for ideas. He looked at historical clothing, and the idea of the theatre came through in his work. He had been an interim in a theatre production. He was inspired by a play by Danton at the National Theatre. Un o nodweddion ei waith oedd siacedi oedd yn cael ei gwisgo tu chwith allan ac ar ei penni lawr. Defnyddiodd lawer o wydr yn ei arddangosfeydd a llawer o ribanau lliw renus. He used romantic organdy shirts, jackets worn upside down and inside out, magnifying glasses smashed and worn as jewellery, and rainbow-coloured ribbons. Yn nes ymlaen, daeth thema hanesyddol yn ôl i sioe The Ludic Game, lle roedd yn defnyddio llawer iawn o ddelweddau theatraidd a hanesyddol yn ei waith, lle defnyddiodd sgertiau mawr, crinolyn, hanesyddol. Further work of his have used historical theatrical themes, full skirts, crinoline, use of the bustle. Historical influences feature as a popular theme in his work. Yn ogystal â chael synwyr hanesyddol cryf yn ei waith, mae John Galliano hefyd yn feistr ar dechnegau creu dillad, construction techniques. His historical looks are also tied in with his skill to construct garments in an elegant way. He looks at real historical aristocrats, showgirls and actresses for inspiration. Mae'r nodwedd hanesyddol yn nodwedd sy'n cael ei defnyddio dro ar ôl tro yn waith John Galliano. Weithiau mae'r synwyr theatraidd dros ben llestri a'r dillad yn foethus ac yn addurniedig iawn. Historical references in his work are often
over the top, full gathered skirts and detailed embroidered bodices. Un o'r nodweddion arbennig amdano yw ei fod yn medru cyfathrebu ei syniadau trwy ei waith. Mae'n ail greu bodices a corsets mewn ffabrigau diddorol a dysgar. Mae ganddo ddiddordeb mawr yn y corff dynol, corff merch, y wasg dyn, a'r teimlad rhamantus mae o'n medru greu wrth deilwra. Galliano is able to communicate his ideas through his clothes. He is extremely interested in the feminine body shape, the narrow, whimsical and romantic style he is able to create in his clothing. Thema arall sy'n dod trwodd yn ei waith ydy ei gariad at y theatr a'i astudiaeth o chwedl gwerin ardaloedd y Balcan a Rwsia. Mae dylanwad Rwsiaidd cry iawn yn ei waith. Mae'n defnyddio sgertiau wedi ei brodio a cadwyni llawer iawn o fwclis, brodwaith a'i bodys y dillad. Mae hyn wedi dod yn un o'i nod adnabod yn ei waith, y defnydd o fetalau cadwyni mwclis i addurno y dillad. John Galliano draws inspiration from Russian Balkan folklore. Pan-hipped fill-skirt coats, balloon-sleeved peasant blouses, tight-fitting bodices decorated with embroidery, beads and metal gear, headdresses and pom-pom trimmed, cross-laced boots. Mae ei waith yn enwog am y nodau adnabod hyn. His work has become famous for the decorative influences on his work. Yn 2009 cafodd arddangosfa lle dewisiodd ddefnyddio addurniadau Rwsian a Balcan yn ei waith. The Russian Balkan Folklore Exhibition show of his work was in 2009. Mae hefyd yn cael dylanwadau o ddiwylliannau eraill, enghraifft y Masai o Kenya a'r geishas o Japan. Mae'n hoff iawn o ddefnyddio addurniadau o ddiwylliannau eraill yn ei waith. Other influences for inspiration are from far-flung cultures like the Kenya's Masai people and the geishas of Japan. Mae gan John Galliano greadigrwydd anhygoel, ond erbyn y 90au cynnar, roedd John Galliano yn cael trafferth i wneud elw o fewn i fusnes fel dylunydd. Cydweithiodd efo'r steilist Amanda Harlech, oedd yn hoff iawn o'i waith. Ond yn 1990 symudodd i Baris. Daeth criw o fodelau ynghyd i geisio helpu John Galliano i arddangos ei gasgliad nesaf, a roedd hwn yn llwyddiant aruthrol. Erbyn 95 roedd wedi cael y gwaith o fod yn brif ddylunydd yn Givenchy, ac erbyn 1996 cafodd ei enwi yn brif ddylunydd dillad merched yng nghwmni Christian Dior, llwyddiant mawr i'r ddylunydd. Even though John Galliano was a designer with immense creativity and imagination, by 1990 he was struggling to make ends meet with his collections and fashion shows. He moved to Paris, where he was helped by a group of models to hold a fashion show, which was an instant success. They took over an old manor house and showed the collection
in a historical reference. In 1995, because of this success, he was appointed chief designer of Givenchy, and in 1996 was named chief women's wear designer for Christian Dior. Un o nodau adnabod y dylunedd yw ei ddefnydd o'r toriad bias. Mae wrth ei fodd yn edrych i'r 20au a'r 30au, ffilmiau, celf am ysbrydoliaeth, ac mae'n ail-greu llinell bias, ffrogiau wedi'w torri ar y bias yn ill y 20au yn ei ffordd ei hun. A trademark of John Galliano's work is his use of the bias cut. Many of his evening gowns are cut on the bias cut. He uses sources from film and fashion, art and culture, and modernizes old ideas, borrowing from in various degrees. Mae wedi ail-greu y llinell bias o'r 30au. Ffrogiau oedd yn boblogaidd gan Madeleine Vionnet yn y 20au a'i wneud yn fodern. He has reinvented the 1930 line bias cut of the dress, popularized by Madeleine Vionnet in the 1920s and made it modern. Mae ganddo gariad mawr tuag at y corff dynol. Yn tynnu sylw at siap y corff y ferch, tynhau'r wasg yn rhamantus efo teilwra arbennig. Draws attention to the female body shape with immaculate tailoring, billowing gowns of dyed organza, hem twisted and folded, feminine, narrow and whimsical. Pan ddaeth yn brif ddylunydd yn Dior ar gyfer ffasiwn merched, ail-edrychodd yn ôl ar y dull y gwnaeth Christian Dior ddefnyddio siap yn y dilledyn New Look. Mae ei ddilladau yn aml yn foethus iawn, gor-ddefnydd o ffabrig, tynnu sylw at y wasg dyn. Dillad wedi'i teilwra'n dda. His clothes are often very well tailored. He looks back and reinvents the way Dior dressed female bodies with a New Look style of the 1950s. Yn 98, roedd ei gasgliad cyntaf ar gyfer Dior yn y Gran Hotel yn ail-greu arddangosfeydd Christian Dior yn y 40au. Mae'r lliw mae Galliano yn defnyddio yn y gwaith bob amser yn llachar iawn, y gwiad yn gry. His use of colours and textures are often very dramatic. Yn hoff o'r thema theatric yn ei waith, yn edrych ar y theatr a ffilm fel ysbrydoliaeth, 30au a'r 40au. Rhai o nodweddion amlwg ei waith yw ei lliw cry. Mae fel pioden fach yn defnyddio mwclis, gleiniau, darnau metal yn ei waith mwyn creu gwiad diddorol a bywiog. He's like a magpie, using textures, beads, metalwork and sequins to create a rich texture. Yn hoff o greu ffrogiau siap pyramid sy'n defnyddio nifer o ddrychau bach i greu gwiad. He uses pyramid-shaped gowns made of dozens of golden mirrors. Hefyd mae ganddo ffrog siswrn sy'n croesi'r corff i greu basg. He's also known for the scissors dress, which crosses the body to form a basque.
Mae'n hoff iawn o defnyddio sgleiniog fel satins, ond hefyd organza wedi ei lifo I liwiau lliwgar. He is also interested in highly textured fabric, satins and silks, and coloured organza. Rhai o nodweddion amlwg ei waith yw siacedi wedi gwisgo ben I weired, sgertiau llawn mewn organza lliwgar, hems wedi twistio a plygu, weithiau I fewn I flodyn lotus. Elfen hanesyddol, gry, Ffrengig a Rwsiaidd I waith. Dyfeisiodd y ffrog siswrn, lapel sy'n diflannu a sem sy'n wincio. Some of his trademarks are the winking seams, which opens and closes when walking, a disappearing lapel, pyramid-shaped gowns made of dozen golden mirrors, billowing gowns, dyed organza. Rhai o'i gasgliadau yw Fallen Angels, lle gweithiodd efo Bill Gatton. Cafodd ei ysbrydoli gan ddywysagesau o Rwsia. Princess Lucretia, lle defnyddiodd crynolins anferthol, thema hanesyddol eto. Stad Francesc Givenchy, casgliad, lle roedd yn tynnu ar boethusrwydd a glamor merched. Teithiodd hefyd i'r Aifft, lle cafodd ysbrydoliaeth am gasgliadau eraill. Some of his collections include Fallen Angels line, where he drew upon Russian princesses for inspiration. Also in 1993, Princess Lucretia, where he used giant crinolines supported by collapsible telephone cables. Stad Francesc Givenchy collection looked at traditional feminine glamour of the Parisian haute couture houses. Mae ei waith yn dangos ei fod yn frenin ar liw, patrwm a gwiad. Mae'n deiliwr naturiol a medru plygu, crychu, defnydd a'i deilwra'n grefftus, ac mae ganddo weledigaeth arbennig ar gyfer ei ddilliadau. He is a master tailor, able to fold, cut and drape fabric in a spectacular way. Ei lwyddiant y maes ffasiwn a'i greadigrwydd anhygoel, cafodd cyhoeddiadau o hiliaeth ei wneud yn ei erbyn ac arweiniodd hyn at achos llys, lle yn y diwedd collodd ei waith yn Christian Dior, ac felly nid yw yn ddyn mor boblogaidd yn y maes ffasiwn ac y byd. Following accusations at the trial of racist slurs by John Galliano, this led to him losing his work as chief designer for women's wear at Dior. These led to bad times for the designer, unfortunately. Hanes yn unig ddengys os fydd y gŵr hynod hwn yn medru codi eto yn y byd ffasiwn. Time alone will tell if John Galliano, the creative genius as he is, will be able to rise again within the fashion industry. Watch this space.